Noj qab nyob zoo txog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob Mov thiab tshua thoob plaws rau yim meem teb, thoob plaws rau lub ntiaj teb no yog cov tub uas nej yeej tsis tau taug Hmoob cai es nej yuav quav los mus taug kuv qab los yog los mus pom kuv qhia txog Hmoob cai li no rau nej sawv daws cov uas tau taug kuv qab. Txuas qhov no yog yuav los mus kaw txuas ntxiv rau ntawm qhov uas thov tus lub dag lub zog txog ntawm tus niam txais ntsuab. Txuas ntawm tus niam txais ntsuab mas hais li no na. Tiag tiag hnub kuv twb hais ib lwm tab sis rov qab muab hais rau clip no mus thiab kom sawv daws txhob confuse los yog txhob to taub yuam kev. Qhov no mas hais rau koj ua niam txais ntsuab tus muam, koj tuav lub npe, koj hais tias hais li no rau koj ua muam. Hnub no yawg Nom Tuam thiab Tub Leej nkawd tus plaj tshoob raug los poob kev kos raug los txog tsis pom qab thov dag tsis pom qab vam zog thiab vam txog koj tus ua muam tuaj mus ua niam txais ntsuab, tuaj mus ua yaig ua luag rau nkauj nyab, nce toj los koj tuaj mus nrog soj, nqis hav los koj tuaj mus nrog kav kev plaub kom peb tsis tau kev ntug kom peb tsis muaj kom peb tau tshoob tau kos rov los txog vaj txog tsev. Qhov tsim nyog meej tseeb tiag yog peb txawj ua lub neej, yog peb txawj ua lub neej los sam meej, yog peb txawj ua lub neej los sawm txheej ces yuav muaj pib zoo dej rau koj tuav tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, pib zoo dej rau koj tsaws tsawg zoo ntxuag rau koj khaws. Tiam sis cuag li peb ua lub neej tsis sam meej, peb ua lub neej tsis sawm txheej, tsis muaj pib zoo dej rau koj tuav, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, tsis muaj pib zoo dej rau koj tsaws, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj khaws los yuav vam koj mus pab lauj no na. Ces koj kom cov nyob nram qab rooj nrad muaj pes tsawg leej los sawv daws peb ob peb. Dhau ntawd peb los mus txuas rau ntawm tus tub Tshaj Phaj. Tus tub Tshaj Phaj yog tus tswj kab tshoob na, tiam sis peb cov lus Hmoob Dawb ces yog tus tub Tshaj Phaj xwb, peb tsis muaj tus tswj kab. Cov kwv tij Hmoob lo lus ntxhib tsis zoo hais tiam sis thov txim, cov Hmoob Lees lawv thiaj li muaj tus tswj kab tshoob, ces peb tsis muaj, ces peb yog tus tub Tshaj Phaj xwb. Yog li no yuav hais tub Tshaj Phaj txoj hauj lwm hais tau tsawg lo los sawv daws muab coj mus siv li ntawd lwm hnub kuv tsuas pib tus kab taw xwb zoo li thawj thawj kauj ruam xwb, koj yuav kom koj paub ntau ces koj tau thawj ntau tus kws, seb leej twg ho muaj lub tswv yim zoo tshaj kuv lub. Tub Tshaj Phaj txoj dej num ces koj tsuas hais li no xwb, koj tsuas hais tias hais li no rau koj ua kwv los yog ua tub. Hnub no Nom Tuam thiab Leej nkawd ob txiv tub tus plaj tshoob raug los poob kev kos raug los txog tsis pom qab thov dag tsis pom qab vam zog, yuav vam rau koj tus ua tub los yog tus ua kwv mus ua tub Tshaj Phaj, mus kub teg kub taw rau niam txiv tom ub noj niam txiv tom ub haus kom peb tau tshoob tau kos tau neej tau tsav tau ntsuab tau ze tau kev ntoj kev thuv. Qhov tsim nyog meej tseeb tiag yog peb txawj ua lub neej, peb txawj ua lub neej los sam meej, peb txawj ua lub neej los xwm txheej ces yuav muaj pib zoo dej koj tuav tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, yuav muaj pib zoo dej rau koj tsaws tsawg zoo ntxuag rau koj khaws. Tiam sis cuag li peb ua lub neej tsis sam meej, peb ua lub neej tsis xwm txheej, tsis muaj pib zoo dej koj tuav, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, tsis muaj pib zoo dej rau koj tsaws, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj khaws, los yuav vam koj mus pab lauj no. Ces sawv daws peb ob pem, ces los mus rau tus tub Laub Cawv. Tus tub Laub Cawv ces koj hais li no xwb, pauv me me ntawm hauv paus xwb, koj tsuas pauv qhov nyuag uas thim meem hauj lwm xwb, koj pauv qhov tias hais li no rau koj ua tub los yog ua dab laug los yog ua kwv nyob ntawm seb nws lawm li cas, tuav nws lub nyuag npe, tuav qhov txheeb hu, ces koj los mus hais tias hais rau koj ua kwv. Hnub no Tub Leej thiab Nom Tuam nkawd ob tug txiv tub tus paj tshoob raug los poob kev kos raug los txog tsis pom qab thov dag tsis pom qab vam zog, yuav vam rau koj ua tub los yog ua kwv, mus ua tub laub dej laub cawv rau tom niam txiv tom ub noj niam txiv tom ub haus. Txawj ua lub neej ces yuav muaj pib zoo dej rau koj tuav tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, pib zoo dej rau koj tsaws tsawg zoo ntxuag rau koj khaws, thiaj tsim nyog rub koj los rau lub sam tsum hais koj ib los. Tiam sis cuag ua lub neej tsis sam meej, ua lub neej tsis xwm txheej, tsis muaj pib zoo dej koj tuav, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj yuav, tsis muaj pib zoo dej rau koj tsaws, tsis muaj tsawg zoo ntxuag rau koj khaws los koj txhob xav txoj kev tu siab, yuav vam koj mus pab lauj. Tej no nyob ntawm yus xwb, yus hais tau li cas yuav li ntawd, hais kom yog txoj dej num, hais kom yog lub luag, hais kom yog lub caij nyoog yus hais, hais li yus hais tau na. Yog li no, ntawm Hmoob Cai cov tub tshoob tub kos ces peb muab hais los tso tseg li no na. Yuav los mus piav txog koj ua ib lub rooj noj xwb es koj tsis muaj lub rooj thib ob, es koj kav xyeem lub rooj hu plig no coj los mus tsa mej zeeg xwb no ces koj yuav tau niam rau ob lub cawv rau tus niam no hu plig. Ces koj yuav tau xyuas saib yog tus hu plig ntawd yog tib tug xwb no ces hla kiag ntawm qhov uas cheb tes, ces tus cheb tes ntawd los twb yog tus hu plig txoj dej num xwb os. Thiaj mas tus ntawd xwb txhob thov lwm tus nws tu siab, yog yus yuav thov lwm tus los yuav tau thov kev zam txim ntawm nws, nws tso cai yus mam li cheb tau, yus mam thov lwm tus tau. Tej zaum mas lawv tseem thov lwm tus los mus cheb, ua li no siab rau tus txiv hu plig, ces yuav tau thov nws ua ntej. Dhau ntawd es peb los mus, tus txiv hu plig mas nws yuav cov lus mas nws yuav hais li cas los tau, tiam sis nws yuav txoj dej num mas nws yuav tau hais txog nqee ntsuj nqee hlauv nqee plig nyab tshiab, niam txiv ncej dab ncej qhuas mus tom tub tom nyab los rau hauv vaj hauv tsev, coj los cob rau ncej dab ncej qhuas. Nws yuav hais txog muab nkawd coj los mus txis ua txij ua nkawm, yuav hais txog muab nkawd coj los mus muab tej ntaub ntawv nyiaj keeb puas txwm ntaub noj ntawv haus ntawv txij ntawv nkawm coj los mus hais rau hauv qhov hu plig ntawd. Yuav laug nkawd tej me choj tub choj kiv, choj tub choj ntxhais rau nkawd, yuav laug nkawd tej me plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv npliaj qib txhuv ntsuas, cuaj ntswg liaj ncaj yim ntswg iav ncev, cuaj txwg tub mab yim txwg tub qhe, cuaj txwg tub txawj yim txwg tub ntse, cuaj ntswg iav ncaj yim ntswg iav loj, cuaj txwg tub ntse yim txwg tub coj, laug tib si los rau ob tug me nyuam ntawd kom noj tsis tas haus tsis kawg. Tej no nyob ntawm nws yog txiv hu plig nws yuav hais li cas los nws hais, koj yog tus tiam ces koj yuav xav hais tej lus kuv hais no los koj tsuas hais txog qhov nws txoj dej num thiab nws thib tej koob tej hmoov, plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhuv, plig nom plig tswv plig faj plig fwv. Nyob ntawm koj xav txawj hais li cas los koj hais koj rau. Ces cov no yog tus txiv hu plig txoj hauj lwm. Hu ntsuj duab los puab duab, hu ntsuj plig los puab cev, hu los tau txij hu los tau nkawm. Ces hu tej nyuag ntawv nyiaj keeb puas txwm puag saum ub saum yawm ntawv nyiaj keeb puas txwm tib si los mus cob rau ob tug me nyuam ntawd kom los sib luag sib txig, ua neej kom nto ntsis, ua neej kom xyov huj xyov seem. Tej no nyob ntawm tus txiv hu plig nws ua. Kuv muab piav yooj yooj yim no kom nej cov kawm los nej ho tau tus lw me me. Nej nyob nyob lawv ces lam cev lub niag nruas thiab nim no tus nyuag qws nruas rau nej tias pab hu plig nyab tshiab seb no ces nej ho txawj hu. Dhau li ntawd, yuav los mus piav txog ntawm tus nim no ob tug txhawb koob txhawb hmoov na. Txhawb koob txhawb hmoov yog qhov thaum ob tug saib ko taw plig qaib, saib ko taw plig qaib meej meej lawm, ces yuav muab tej nyuag qaib tsaws mus rau ib tug tsaws qaib, ib tug tsaws lub nyuag ntim, lub nyuag tais, lub nyuag phaj es sawv daws khi hlua ntawd, cov nyuag nim no paj ntoos tej ntawd cob rau, hais cov nyuag lus zoo li pas tas kuv hais, tej nyuag plig koob plig hmoov, plig nyiaj plig kub, tej nyuag plig tub plig kiv, tej nyuag tub mab tub qhe, hais tej nyuag lus zoo li no cob rau. Yog leej twg muaj comment es xav paub txog tej yam zoo li no meej meej, peb mam ho tham sab nraud, muab qhov kaw qhov no ces kaw ntau ntau, ces hais ib ob tug xwb ces twb tham clip video no lawm. No ces thiaj li muab hais nyaub nyaub li no ua ntej rau cov uas tsis tau paub. Ces cov txawj thiab cov paub ces nej twb paub thiab txawj lawm ces zoo siab rau nej, qhov uas nej twb muaj thiab nej twb tau lawm. Yuav los mus tham txog qhov nim no ob los mus rau tus tub, ob tug tub tsaws koob tsaws hmoov thiab ob tug saib ko taw qaib saib plig ntawd, ces los mus rau tus tub ntov dej. Tus tub ntov dej mas nws yuav ntov kev phem pov tseg mas peb yuav tau ua nws tsaug. Peb cov Hmoob feem ntau yeej tsis muaj qhov ntawd tab sis peb yuav tau ua nws tsaug vim nws ntov qhov kev phem pov tseg. Dhau ntawd ces los mus rau ob tug tub cug cawv, thov kom muaj txhij muaj txhua li kuv hais no, rau cawv thov thiab muaj nqis na. Luag tej laus hais tias tsis thov yog dev npua zog, thov nyiaj kub zog. Koj thov yam Txhua txhua cov kuv hais no mas thov kom rau cawv, thov kom muaj txiaj muaj ntsig kom luag pab yus mas luag thiaj li zoo siab hlo pab yus, muaj lus koob lus hmoov lus nyiaj lus kub, lawv yuav xav hais rau yus tej me tub me nyuam txhawb dag txhawb zog rau tus tub tus nyab los lawv thiaj li hais.